Helo pawb, dych chi gyd yn iawn? Racon bod yna bobl sy'n gwrando arno ni tro cynta. Dwi'n licio meddwl bod yna bobl dal i ffeindio ni de. Neu ddweud pwy sy'n yma. Mae Bethan Gwanas, Dafydd Llewelyn, Manos Steffaros, Ale Jones a fi Sharon Norddi. A da ni'n trafod llyfrau, sgwennu llyfrau a darllen llyfrau. Ond da ni'n mynd off track weithiau ac yn sôn am bethau eraill i gyd. Wedi mynd yn dipyn bach o arferiad bod ni'n gofyn wrth pawb be maen nhw wedi ddarllen ys tro dwytha. Ond dwi hefyd yn mynd i ofyn beth ydych chi wedi bod yn wneud yn sgwennu, cos mae rhan fwyaf yna ni'n sgwennu, so y cwbl yna ni'n sgwennu. Be ti wedi bod yn wneud ers i mi weld chdi ar sgrin y fanna Bethan? Wel, chydig o sgwennu wedi bod yn wneud ar wahân i'r bethau. Sgwennu'r Herald, sydd wedi newid o ddydd Mercher i ddydd Iau gyda llaw, os oes na darllenwyr Daily Post methu dall, lle mae'r Herald Gymraeg di mynd. A nhw'n deitha ni, na. A dwi'n mond yn prynu Daily Post yn y Mercher. Dyn ni wedi newid wan. Dwi'n sgwennu rhyw ddarn bob un o hyn i ddysgwyr da i say something in Welsh sy'n andros o hwyl, chos dwi'n sgwennu'r llys yma a dwi'n recordio fo. A mae'n ddifyr de, a dwi'n cael ymateb da iawn efo. A di sgwennu am hen ast o ddafad dwi tro yma. Achos gyda ni ddafadau, iasgob mae'n glyfar. Rwsyd mae'n dod allan o'r cae. A tro cynta nes i weld bod i wedi dod allan drwy gap yn y giat, rydlyd o gydad. Felly, da ni wedi clymu darn arall o hen giat fel sgen ffarmwrs. Yn sownd i'r hen giat. A wedyn, oedd hi'n rhedeg at fanno ac yn mynd, pan bo fi'n mynd, Felly dwi'n agor y giat fawr a'i heli o'na. Reit. Ond mae'n dal i ddod. A fel arfer, ti'n mynd ar ei holi, mi eithi at lle ddoth i drwodd. Ond mae jyst yn mynd nôl at y gat wreiddiol na ac yn sbio na yn dweud, gystal a dweud, dwi'n methu mynd ffordd hyn wan, ach felly dyd fai di hyn. A mae di dod â'i oen efo hi, a bore yma, 5:00 bore, ges i neffro gan, reit allan i ffenest, cos oedd hi ar y blinking patio. Oedd hi ochr fi, ar oen yr ochr arall, felly fes i yn yng nghopan yn rhedeg ar ôl y jadan yn galw hi'n bob dim dan hael. A mae'n gadael i bawb yma'n, ac oedd hi wedi bod yn bita yn lwpyn si. Beth bynnag, dwi'n sgwennu, allai ddychmygu sut fath o rant dwi'n sgwennu. Mae gen ti lyfr plan bach fan'na fyd. Mae yna lyfr plan bach. Di enw hi? O'n i'n sylweddoli bod ni'n gwneud podcast cefn gwlad yn fan hyn. Dwi wedi ymuno hefo'r un anghywir. Do, eto. Dwi'n sgwennu pethau o'n nghalon, Dafydd. Am Ond dyna be o'n i eisiau dweud am sgwennu. O'n i di ryw lun o addo nofel lefel mynediad i ddysgwyr efo ryw flas Patagonia iddi ar ôl bod yn Patagonia. Wedyn oedd y cynllun o'n i di gweithio arni, oedd o'n iawn, oedd o'n gweithio. Felly nes i benderfynu, reit, dwi'n mynd i sgwennu rhywbeth hollol wahanol. Bethan, meddylia am rhywbeth gwallgo. Lle fe fi'n meddwl am Chwadan Mewn Potel. Reit, meddwl fi, dyna dy her di, sgwenna nofel am Chwadan Mewn Potel. Dwi wedi trio gweithio plot allan, a dio ddim yn gweithio. Felly dwi wedi dechrau just sgwennu, a diaw mae'n dod. Cos mae hyn, the man on Ross system. Ti'n iawn, oes Bethan? Dwi'n iawn. Ie, oedd Manon ni'n dechrau fo Chwadan Mewn Potel. Oce, mae Manon yn cael syniadau callach, ond mae'n her i fi'n dydi, ydw i'n gallu creu nofel allan o Chwadan Mewn Potel. Lle wyt ti wedi gyrraedd? Faint o eiriau? Ryw 100. So hyd yn hyn, mae dal yn y botel. Dwi wedi bod rhedeg ar ôl y blydi dafad na'n dod. Na, mae'n dod, fi ddaw. Achos o'n i'n gwenu mi fy'n hun sgwennu, a mae hynna'n arwydd da, yndi. Ti jyst yn deimlo fod oed. Wrach fydda i jyst yn pwyso delete ar ôl spel, ond ar hyn o bryd, joio. O pethau delete, de? Mae eisiau cadw pethau dos. Oce.
Copy and paste i ddogfen arall. Ia. Dyna beth dwi wedi bod yn gwneud. Gai droi yn ôl at y ti, Sian. Ti wedi bod yn rôl yn sgwennu. Cos mae gen ti liw hael. Mae gen i liw. Hynny di, dwi wedi llosgu blaen yn rhywun, i sy'n ma'n ngweld i. Dwi wedi bod yn enlli, o'n i, diolch yn fawr i ymddiriedolaeth hynny sy'n enlli, o'n i'n awdur preswyl am wsos yna. A gathon ni dywydd bendigedig. A do'na ddim ffiniad i gwir ar be o'n i'n neud. So nhw licio swn i sgwennu rhywbeth am enlli, a ma' yna gerddi am enlli. A ma' yna nofel dwi jyst yn neud drafft cynta, so o'n i jyst yn deitha fi'n hyn, reit, i sgwennu 1000 o eiriau, a wedyn gei di mynd i sbio ar forloi. O'n i'n newid allan am pyjamas nes o'n i di. Sdi, gwybod bod chdi morlau a checio signal ffôn a ballu. Oedd yn wobbery. O'na Chwadan Mewn Potel yn mynd heibio ar ynys. Diaw, dyna ti syniad. Syniad, ia. Diaw, geith i lanio ar enlli. Keith, efo negas bach yn ei ffotel yn deud. Dwi'n meddwl sa well i ni sgwennu rhywbeth ar y cyd. Ti'n dechrau rhywbeth Gwanas, wedyn ti'n basio fo i Sharon, a wedyn i Manon, a wedyn i Aled, a wedyn na i wneud. Draffodd efo hynna di, be bynnag ag i fyddai'n lladd y gymeriadau i gyd ac yn ei bob ddim yn depressing, effernol. Be di lladd y chwadan ni? Bydda. Dwi'n meddwl bod yna pam o Dafydd eisiau bod yr ola er mwyn efo capita'n chwadan. Yfed y botol. Nes i gymryd rhan mewn peth fel la, efo golwg flynyddoedd yn ôl. Do, a fi. Os oedd o'r un. O Robin Llewelyn yn efo. Mewn potel. Robin Llewelyn mewn potel yn Chwadan. Ond na chi nofel. Wel, nath o'n gweithio na ddo, Sian? Na ddo. Oedd o sport, o nath o'n creu di byd werth i ddarllen, dwi'n meddwl. Felly, mae'n reid i wneud o blaen, ond dwi'n gwybod, dwi'n meddwl bod ti angen, una bod pawb yn cydweithio'r cychwyn, neu bod gen rhywun dwi'n bo. Ia, neu ti'n newid yn aml iawn, de. Ia. Nes bod neb yn gallu mynd efo i gyfeiriad hollol wahanol, de. Ond faint o hwyl di o ddarllen? Dim. Oedd hwnna ddim i neb, dwi'n meddwl. Ond dydy o'n ddifyr gweld arddull gwahanol a cyfeiriau gwahanol mae bobl yn mynd iddo fo? Oedd o sport i ni, doedd. Ie. Ond i rywun o ddarllen, dwi'n meddwl bod o just y rwtch. Nes i'n clywed neb yn canmol, de? Os a neb di wneud o wedyn. Agos. Mae hynna'n deud y cwbl. Nes i ddarllen tro yma, nofelig oedd rhywun di sgwennu ar gais grŵp darllen ac oedden nhw wedi deithi be oedden nhw eisiau iddi sgwennu amdano fo. O. Nes i'n mwynhau honno lawer chwaith. Sy'n mae pawb yn jolly hynna, Dydyn. Sgen ti wbeth fwy jolly ta, Dafydd? Be wyt ti wedi bod yn neud? Na, dwi wedi bod yn eitha diwylliedig. Dwi wedi bod yn eisiau'r theatrs ys diwetha. Eisiau weld Romeo and Julie gan Gary Owen yn y Sherman. Gafodd un o'ch chi gyfle i fynd i weld gynnyrchyd na? Na. Mae rai dweud, ydych chi'n gyfarwydd ar gweithiau Gary Owen? Do, hwnna'n wych, yn dyddi. Dwi wedi gweld un neu bethau fo, oedd Steve Hughes yn o, dwi? Oedd, na chdi, addasiad y waith Mike Povey oedd o, ie? Mae'n addasiad o waith Saesneg. Dwi'n yn cofio. Ond oedd o dda. Oedd. Os nad Gary Owen oedd o. Wel, oedd beth i gael Romeo and Julie addasiad o yn arteriol Romeo and Julie. A oedd wedi cael ei sylfaenu'n Nghaerdydd a oedd y sgwennu'n wirioneddol wych. A fel mae'n digwydd, ar ôl gynnyrchiad, nes i brynu copi o sgript. Mae'n un o'r pethau. Nes i ddarllen yn ystod y dyddiau wedi gweld y perfformiad. A dyna pa bryd ti yn gallu gweld pa mor dda, pa mor graffus ydy Gary Owen fel dramodydd hefyd. Oedd honna werth i gweld. Dwi'n gwybod oedd hi wedi bod yn y National Theatre yn Llundain roedd yn gyntaf, a wedyn wedi dod i'r Sherman. Dwi'n gwybod os yna fwriad i fynd â hi ar daith o gwbl, ond os gewch chi gyfle, swn i'n bendant yn
a'ch cymell chi fynd i gweld ti. Oedd hi'n wirioneddol yn wych. Swn i wrth y modd yn gweld hwnna. Ond wyt ti'n aml yn darllen y sgript ar ôl gweld y ddrama? Ynddo. Dwi'n un o'r bobl drist hynny, dwi'n mwynhau prynu sgript. Dwi'n y fath o chdi. Dwi'n aml yn methu allan ar bethau pan dwi'n gwylio drama, pan dwi'n mynd yn ôl a darllen o. Dwi'n cael lot mwy allan o'r profiad. Ie. Ac yn gwerthfawrogi'r y ddrama welis i yn fwy. Dim bod fi jyst yn gwerthfawrogi'r sgript, ond yn gwerthfawrogi'r perfformiad hefyd. Ie, yn bendant. Ie. Ti'n edrych fel bod ti wedi cael dy synnu, Gwanas? Na, jyst teimlo'n euog dwi, chos dwi erioed wedi prynu sgript drama, ond dwi wedi cael ein anreg. A dwi'n meddwl bod fi wedi darllen nhw. Maen nhw ar yw silff ar ola. Esbio nhw'r bryd. A hefyd, eisiau weld Pigeon, a ddyn na chi weld hwnnw gwbl? Do. Do. Wel, oeddech chdi wedi cyfeithio hwnna, dweud? O'n i'n cyfieithu'r nofel. Ie. Ond dwi'n meddwl bod am hwn ni, dwi'n disgwrsio fe ddigwydd bod Bethan Marlod i gweithio o'r Pigeon Saesneg gwreiddiol. Do, dyna ddedodd i'w fi, cos o'n i'n holi. Ia. O safbwynt ariannol, dwi'n gwybod hynny. Felly. A be ddech chi feddwl o'r cynhyrchiad? Da iawn. Nes i fwynhau o. Biwiog. O'n i'n teimlo, oedd hi'n sioe bobl ifanc. Cos oedd hi'n neud i fi deimlo'n hen, achos o'n i'n gweld nhw'n bwngsio'n gwybod lle, ac o'n i'n meddwl, mae'n gliniau. Dwi'n meddwl mynd i'r theatr efo dy nain. Wel, ar wahân i dy beneglinia di, nes di fwynhau'r profiad? Do, mi nes i. Do, o'n i wedi synnu bod nhw, bod y cymeriadau dal yr un bobl, bod na lot o bethau o ddim yna, a lot o bethau ar y llwyfan o ddim yn eiriau'n sicr o nofel Alice, de. Ond oedden nhw dal yn teimlo fatha'r un bobl. Mae gen ti rhyw berthynas od efo llyfr ti wedi gyfieithu, does? Ti fatha rhyw fodryb iddo fo. Nes i ti un peth oedd yn ddifyr, ti'n bod o'na eiriau fyny yn y cymyla top y llwyfan? Mwyn i bawb beth yn digwydd. Wel, o'n i wedi cael set reit ar ochr yr auditorium yn Aberystwyth. Ac o'n i methu peidio darllen y geiriau mod i'm angen. Am bod fi yn ddwyieithog. Nes i adael efo cric yn y ngwar. Os ti, rhwng dy beneglinia a dy war. Ond yn brofiad poenus iawn. Be ddech chi'n feddwl o'r defnydd o'r Gymraeg a'r Saesneg? Dych chi'n bod yn gweithio yn dda? Gweithio'n dda, oedd. I mi, de? Be ti fel, Dafydd? Na, mae o'n codi cwestiwn difyr iawn am gynhyrchiadau dwyieithog, dydi? Ynglyn â, achos dwi'n meddwl beth yn ddifyr yn fan yna oedd, fel oedd chdi'n dweud, Gwanas, oedd gen ti yr is-deitlo yma fel bod rhai oedd yn methu deall y ddwy iaith, yn methu dilyn y cynnwys, ond oedd mae cynhyrchiadau Cymraeg, uniaith Gymraeg, dwi'n meddwl yn mynd yn brinach ac yn brinach, a mae cynhyrchiadau dwyieithog fel petai yn dod yn fwy o beth cyffredin. A dwi'n siŵr os di hynna'n arwydd o yn cymdeithas a ffordd mae bethau'n mynd dyddi yma. Yn rhyw ffad ffasiynol ar hyn o bryd. Alla bod o'n rhan o'r peth. Da ni wedi sôn o blaen bod y byd cyhoeddi Cymraeg a'r byd cyhoeddi Saesneg yng Nghymru, bod na ddim lot o gysylltiad rhwng heina. Alla bod hynna'n wir am y theatr hefyd, ti'n gwybod? Achos dwi byth yn mynd i weld cynhyrchiadau Saesneg yn y theatr. Dwi jyst ddim yn potsian. A mi ddylio ni, achos mae'n lot o bethau difyr, ti'n gwybod? A mae gennym ni ddwy iaith, does? Dyla ni fwynhau. Ond alla mae dyna pam bod nhw'n trio sefydlu perthynas. Ie, mae'n diddorol da. So mae mam yng nghyfraith fi, oedd hi'n berchen siop records. Blynyddoedd yn ôl, a oedd nhw'n gwneud am siartiau pob dim. So oedd hi'n cael cynnau am ddim
am nosweithiau trwy'r amser. A di jyst yn gweud oedd bandiau Cymraeg a Saesneg yn wedi yn y sîn gwerin, jyst yn chwarae'r clybiau yn yr un llefydd. So oedd hi'n gwybod am lot o'r bandiau gwerin Cymraeg o'r 70au. Ond nawr mae'r nosweithiau dwyieithog yna ddim yn cael ei wneud ydyn nhw, ti'n gwybod? So chi ddim yn apelio at gynulleidfa fwy mewn ffordd wedyn. A efo'r un peth, efo dyna bwriad y cynhyrchiadau dwyieithog, yw bod chi'n apelio at gynulleidfa fwy eang, a wedyn chi'n dod â nhw mewn i'r cynhyrchiadau Cymraeg. Dwi'n gwybod faint. Sorry. Na, jyst yn dweud, dwi'n gwybod faint o bobl di-Gymraeg sy'n dŵad i gynhyrchiad Cymraeg efo is-deitlan neu uwch-deitlan neu. Wel, eisiau i weld sioe TikTok, Cyfal Mai Jones, Criw a Ferched, Gillian Elisa, hynna, Caris Gwilym, hynna. O, Caris Gwilym, ie. Yn criciaeth eisiau weld o, ac yna lot o bobl yna o ddim yn Gymru Cymraeg. A mi oedd na fwy o Saesneg na Gymraeg, ond mi oedd na Gymraeg yno fo. So ti'n mynd gael o fo ddwyieithog, ond oedd o'n Gymreig iawn. A iechyd oedd o'n chwawyr iach. Ac oedd yn neis gweld y gynulleidfa gymysg yma yn mwynhau, de. A ti'n dyn i'r dysgwyr mewn hefyd. Dwi'n meddwl bod o'n ffordd dda gyflwyno'r diwylliant ar iaith i bobl sydd falle yn dysgu neu'n ansicr o'i Cymraeg, achos mae o'n ffordd iddyn nhw ymlacio a iddyn nhw allu cael adloniant yn y ddwy iaith. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig, de. Beth sy'n anodd i ni ydi gwybod sut brofiad ydi o i rywun sydd heb Gymraeg o gwbl, de. Rhywbeth arall ti eisiau ychwanegu, Dafydd? Be ti wedi bod yn gwneud? Dwi ar hyn o bryd yn trio sgwennu rhywbeth am fyd y ddrama i Ian Rowlands. Rhywbeth being... Wel, mae ei fod yn llyfr? bennod. Na, mae ei fod yn bennod mewn llyfr mae Ian Rowlands yn ei olygu. A mae'n... Oedd hi fod yn barod erbyn diwedd mis diwetha. A mae rwan yn dechrau mis Mai. Felly, gobeithio bod Ian Rowlands Diwedd mis diwethaf, ddeuddydd yn ôl lle peda poeni? Ie, ond mae'n deadlines fes. Deadlines yn bwysig, dyri. Ond dwi'n licio peidio. Dwi'n ledu, de. Ti wedi clywed pa mor hwyr mae Manon di bod? Heb sôn amdana i. Ia, a dwi'n gobeithio bod yna neb o wasg y bwthyn yn gwrando ar hwn, de. O'n i mor hwyr o'n i di anghofio bod fi wedi mynd o. Yna chi'r babi'n cwyno am ei mam. Yna da esgus di Manon. Dwi'n meddwl bod Manon yn mynd ar miwt am chydig tra mae Morfydd yn swnio. O'n i, Aled, beth ti wedi bod yn neud? Ia. Tra bod Morfydd yn gwagio i chewin. Gret. Len wyfo. So be fi wedi bod yn gwneud ers tro diwetha ni. So nath e dechrau off yn eitha mis eitha da, dwi'n meddwl. Ges i sgwrs gyda Sharon am gloriau lyfrau. Hwna'n wych. Fi'n credu mynd i cael mateb rili da. A dde just yn agoriad llyged faint o feddwl sy'n cael ei roi mewn i creu clawr llyfrau a faint maen nhw'n anwybyddu chi fel awduron, achos ein sgwennu a maen nhw fod gwerthu. Dyna fel oedd yn y pen draw, oedd hwnna jyst yn briliant i fi, oedd e jyst fel, achos o'ch chi'n gofyn fi gwestiynau, gofyn Sharon hwn, gofyn e hwnna, faint o briefs maen nhw'n cael, nhw'n meddwl am yr awdur, ond na, mae gyd amdano gwerthu llyfr di, so maen nhw'n cael y brief gan y wasg. Bydde fi'n awgrymu unrhyw un i gwrando ar be nath Sharon gweud, achos mae'n mor ddifyr. O'n i licio y ffordd yn sôn am llyfr glas nebo a'r glas yna yn cael ei defnyddio wedyn gyda'r llyfrau. O'n i just, oedd e just yn agoriad llyged yn llwyr, so oedd hwnna'n wych i gael y sgwrs yna. Ydych chi gwrando? Do. Oedd o'n dda. Oedd. Hynod ddifyr. Oedd e'n wych. A wedyn, o'n i wedi darllen hefyd
adig ni i'r hen blant bach gan Ewan Thomas. A oedd hwnna'n, o'n i ddim yn gwybod yn union beth y llyfr am. Oedd e'n really dda. Oedd hi just yn trafod rhywbeth mor sensitif mewn ffordd mor ddewr. Oedd e just yn wych ffordd i trafod beth ddim ymlaen yn y llyfr. A o'n i just methu rhoi hwn lawr. Nofel am bedi? So, mae am, ti'n ma plant yn cael eu camdrin mewn cartref yn y bôn. Just wedi cael ei creu mewn ffordd really, really clever. Ti'n ma, chi'n gwybod bod dim ymlaen, ond mae'n canolbwyntio ar cymeriadau cryf yma. Mae'n wych. Mae'n llyfr fi'n credu os bydde fi'n gwybod beth oedd y pwnc, sy'n credu bydde fi wedi prynu fe. O'n i wedi joio un o'r llyfrau Ewan o'r blaen, a o'n i just moyn, be arall mae wedi gwneud? So o'n i wedi pigo hwn, a wedi dechrau darllen yn meddwl, gosh, mae hwn yn gallu fod yn rhywbeth trwm, ond actually y ffordd mae di'n trafod mae di just yn trafod mewn ffordd arbennig. O'n i just meddwl bod yn briliant. So, hwnna'n, Mae'n awdur talentog iawn, Ewan. yndi. Ond oedd ti'n licio'r clawr ar ôl siarad efo Sharon? Oedd hwn, so fi'n credu un o'r rhesymau nes i brynu fe. Lle di ddisgrifio'r clawr i ni? Dwi'n cofio beth o. Dwi'n meddwl bod Na, yna fydda i'n goch cofio... efo. Oes, o'n i'n Na gwybod bod i yna. ddangos i, a wedyn na i. So mae'r ffont yn fawr gyda i'r hen blant bach. A wedyn mae yna llun o rhyw fath o plasti fi'n credu, gyda coed o gwmpas e. Oedd e'n dda iawn. Oedd fi'n awgrymu pobl i prynu hwnna. Yn dda. A wedyn nath bus fi mynd lawr. Nes i ben lan ysbyty am 5 diwrnod. Yn tymlo'n effernol. Ond nath e really pwysleisio pa mor bwysig y llyfrau. Achos mae bod ar ward mewn ysbyty yn gallu fod yn un dwrnog, i ddweud y lleia. So diwrnod cynta, nes i fynd i A&E, so tra bod yn gwneud y profiad a bethau, ond dy fi llyfr, nes i fynd â llyfr mewn, os ni'n meddwl byddai fe'n diwrnod hir. Llyfr 10 o'r gyfres gan Rachel Lynch o D.I. Kelly Porter, fi wedi sôn amdano o blaen. So o'n i'n pigo hwn lan Sudden Death, a oedd hwnna'n wych. Oedd y diwrnod yn mynd mor gyflym. Oedd e'n just fel, no, ti'n darllen efo'n hyn. Wel, fi'n dod o fod yn y cyw, ie. Ie, oedd e'n gret. Ti'n modd, you'll be another 3 hours. Yeah, that's fine. Ti'n modd, so, oedd e'n gret. A wedyn yr ail diwrnod, so o'n i wedi gweithio graig fi, dyna just cwbl o lyfrau mewn i fi. Mae un ar yr ochr, fi wedi prynu fe. O'n i'n licio'r clawr, nes i prynu fe off Amazon. This is the Night They Come For You, a Times Thriller of the Year paperback, Robert Goddard. Oedd e'n effernol. Oedd e'n effernol. Oedd y diwrnod mor araf. O'n i just, wir i chi. So i fi bod bod yn fy mywyd fi. A o'n i just methu mynd mewn i fe. O'n i fel, mae hwn yn boenus. Dim just poen yn i mewn, ond y poen yn feddyliol yn darllen llyfr yma. Oedd e wir yn effernol. A wedyn, nath yng Nghymraeg i dod yn y nos, a nath i'n nghofio'r llyfrau arall. So o'n i fel, na, allai ddim darllen mwy o'r llyfr yma. O'n i'n trio mynd mla, oedd e. So os bod rhywun yn ei prynu hwnna, peidiwch. Mae'n effernol. Sydd wedi bigo fo fyny ysbyty, jyst trwch am... Fi'n credu wedi gadael e, nes i gadael e'r ôl. A wedyn nath i just mynd i siop a prynu 3 thriller. A wedyn, oedd bywyd yn dda eto. O'n nhw'n dda. O'n i jyst yn cael ei cario ymlaen. So, nath yr ysbyty dangos pa mor bwysig yw llyfr da a llyfr gwael. I mi, dyna'r disgrifiad perffaith o uffern bod yn ysbyty efo llyfr uffernol. Oedd e wir ti. Fi'n credu, o'n i jyst yn tymlo mor isel. O'n i wir jyst yn tymlo fel llefen, a o'n i fel, allai ddim darllen tudalen arall y llyfr yma. Mae'n effernol. So ti'n gallu bod yn waith, so ti'n gallu bod yn Chwadan Mewn Potel.
Ond mae'r clawr yma. Be ti bod neud man on? Heb Wel- law edrych ar ôl fydd. Wel, dwi wedi bod yn gweithio eitha lot, chwarae teg, achos mae'n cysgu'n eitha da yn y bore. Lle dwi wedi bod yn gweithio ar ambell beth. Ond dwi'n trio sgwennu nofel. A dyn ni'n mas da chi erioed wedi trio sgwennu rhywbeth yn Saesneg? Os dwi erioed wedi sgwennu byd Ma'n yn barddoniaeth. wreiddiol. O, oce. O na. Ond dim byd sydd... Ond na neb arall yn licio ddigon i wneud dim byd efo fo. O. So ti sgwennu hwn yn wreiddiol yn Saesneg A wan? dyna'r bwriad, a mae'r syniad gyna i, a dwi'n gwybod beth dwi eisiau gwneud, ond dwi just ddim yn gallu ffeindio'r llif. A mae o'n mynd ar y nerfa fi gymaint, achos dwi'n licio'r cymeriadau, a dwi'n licio y lleoliad, a beth sy'n digwydd, a yna i gyd. Ond dwi just ddim yn teimlo'n iawn. A dwi'n synnu, achos dwi wedi bod yn edrych ymlaen at gael sgwennu rhywbeth yn Saesneg a defnyddio'r iaith arall mas gyda ni. Fel tegan bach newydd, ond mae'n rhan o'n hwnna fi'n meddwl wan, mae'n rhaid chdi sgwennu fo'n Gymraeg, a wedyn addas fe Saesneg os ti isio. Sydd yn rhyfedd, ond i ddim yn meddwl swn i yn y sefyllfa yma. Ydy hynny oherwydd bod chdi'n meddwl yn Gymraeg? Bosib, ond dwi'n darllen lot yn Saesneg, a dwi'n sgwennu... Nes i wneud Saesneg lefel A, nes i ddim wneud Cymraeg. Mae Saesneg yn gywirach na'n Gymraeg i, de. Felly dwi'n mynd dallt pam di hyn... Alla bod o jyst bod y nofel ddim yn gweithio, alla na i drio wneud yn Gymraeg, a fydd o dal ddim cweit yn oce. Ond mae'n rhoi stredig, achos gennai'r amser i wneud o, dwi eisiau wneud o rwan, a mae jyst yn annoying. Dwi wedi cyfieithu ngwaith yn un, a fel ydych chi gyd yn gwybod, mae jyst yn anifel hollol wahanol yn yr iaith arall. Ond dwi'n mwynhau cyfieithu'n waith yn hun. Dwi wir yn... A dwi wedi gwneud pethau mewn gweithdai, a wedi gwneud pytiau bach o blaen, ti'n bo? O bethau Saesneg. A wir di mwynhau hynna. Lle dwi'n gwybod... Wrach fi haid ti fynd yn blotio'r pan ti'n sgwennu Saesneg. O, paid a dweud ffasiwn. Ti'n sgwennu fy gytre yn y tŷ hefyd? Yndw. So, ti'n modd, efe rhywbeth fel na yw bod, ti'n modd, mae'r teulu gyd yn siarad Cymraeg, a falle bod y tŷ yn lleoliad, lle falle bod ismeddwl ti'n cysylltu fe gyda'r Gymraeg. O, ia, A wrach. falle os bydde ti rhywle arall yn sgwennu, lle mae lot fwy o Saesneg o gwmpas, falle Ie. bydde'r... Fi ddim yn gwybod. Na, mae hynna'n neud synwyr, achos mae'r pethau dwi wedi mwynhau, pethau dwi'n licio dwi wedi sgwennu'n Saesneg o blaen, rhan fwyaf nhw wedi sgwennu nhw yn hun newydd ar gyrsiau dwyieithog. Felly, ia, allan o dyna dio. Ac o ran darllen, de, dwi wedi darllen lot, gormod i sôn amdano nhw. Dwi eisiau sôn am Gwlad yr Asyn, achos dwi'n gwybod bod rhan fwyaf na chi wedi darllen o blaen. Dwi ddim wedi sôn amdano fo, na. O, na. Ni sydd, ia, ti'n iawn. O, dwi just eisiau A dwi dal heb i ddarllen o. O, mae'n bach. Mae'n mor dda. Mae'n mor dda. Nes i... mwynhau o gymaint. Nes i fenthyg o'r Borrow Box, app y llyfrgell, a wedyn nes i ddarllen o unwaith, ac yn eitha, be ydy hyn? Dwi ddim wedi darllen dim byd tebyg i hyn o blaen. Mynd yn ôl, darllen o eto, a bob tro o'n i'n methu penderfynu am be mae o go iawn. Be di'r trosiad yma? Be di'r asyn yma go iawn? A mae'n un o'r chydig lyfrau dwi wedi darllen ar Borrow Box. Dwi wedi mwynhau nhw gymaint. Dwi wedi prynu copi go iawn i fi fy. Wow. Achos mae'n gorfod bod efo fi yn y tŷ. Felly, brafo Rwyn Mason a Efa Blos Mason am hwnna, achos o'n i'n meddwl bod o'n ffantastig. Mae o restr fer, yndi? Tir na nog. Ie, na chdi. Ydy o'n derbyn di, Manon? Yndi, mae Sorry. Na, mae'n iawn. Dwi'n jyst yn gwybod, mae'n mor dda. Mae'n mor dda. Ac o'n i'n wir yn falch o weld o'r restr, ond hefyd fel, wel, sgennau'n hopes yn erbyn. A be arall dwi wedi bod yn darllen ydy, mae llyfr Glas Nebo yn Saesneg ar restr fer gwobr Prydeinig, a dwi'n gorfod mynd i'r seremoni, a da chi'n bod pan mae'r pethau ma'n digwydd, ydyn nhw'n digwydd yn aml ydy, ond da chi'n gorfod mynd i ryw seremoni neu roson wobrwyon neu bynnag, a da chi ddim yn ennill, a da chi'n gorfod wneud y gwynab. Ydych.
chi'n gara fynd, gwenu, a copio, gret. Na, dwi'n mynd o'n i'n disgwyl yna. Gynna i'm speech di sgwennu fi. Na, gwir. Felly beth dwi'n neud ydy dwi'n darllen y llyfrau i gyd sydd ar y restr fer, achos dwi'n gwybod fydden nhw dda, a wedyn fyddai ddim yn teimlo mor gytid bod fi wedi colli, achos fyddai'n licio'r llyfrau. Felly dyma di'r theori. A dwi'n neud o, dwi wedi darllen bob un blaw un, a maen nhw gyd yn bryl. Felly... Os mae'n haws i ti jyst gael strop a deud... Dwi wedi cael cam. Dwi wedi cael cam. Pa fath o gystadlaeth i hon, ac jyst cadw allan. Wel, mi fyddai wedi cael cam, bydda. A mi na i ddeitha chi wedyn, gyda ffôn. Dwi yna, dwi isio... O na, gyda fo'r yn oson. O well dyri. Dwi'n wedi gos mae'r diod am ddim hefyd. Ie. Iawn, ffwr o fi. Ie. Diod am ddim, a meddwa, a wedyn, just, ie. Ac fy ffefryn, dylwn i ddim dweud fy ffefryn. Mae yna ffefrynnau gyda i ar y restr. Ie, dwi eisiau gwybod, Dwi'n meddwl, Bethan, neu di garu'r llyfr yma. Bethan yn chwilio am feiro. Feiro barod. Needle gyn Patrice Lawrence. Nofel i bobl ifanc. Nofel fer, iawn, am rywun sydd yn byw yn y system ofal yn Lloegr. A wedyn... does am lot yn digwydd yn y nofel yma. Mae just mor dda, mae mor ffantastig. A nes i ddarllen o mewn un tro. A oedd o'n atgoffa fi o'r pethau o'n i'n caru pan o'n i'n blentyn hun. A wedyn hefyd nes i ddarllen llyfr yr enw The Light in Everything yn Katia Balen. A hi nath ennill gwobr Carnegie blwyddyn dwytha. A oedd hwnna jyst mae di sgwennu mor lyflu. Dwi'n meddwl bod bob dim mae hi di sgwennu. Be di henw i to? Katia Balen. Felly, ia, dyna beth dwi wedi bod yn neud. Ynghyd o darllen lot o Sally Mally a Jackie Hoch a Murphy. Gai ofyn... O ran be mae Sally Mally'n gynrychioli? Wel, mae yna rhywbeth rhyfedd, o'n i wedi anghofio am hyn. Pan mae plant yn fach, a da chi'n gorfod darllen y llyfrau. Mae Sally Mally yn y tŷ, knoc ar y drws ein llall. Dwi wastad yn meddwl, os fyswn ni'n sgwennu'r nofel, y llyfr yma fel nofel i oedolion, be fysa fo? A pam bod Sally Mally efo Jack a Do yn y tŷ, boi? Yw'r berthynas go iawn rhwng Jack a Joke a Ginny? Please, gna. Os ni fath o modd. Ond mae'n siwr gai ddim, achos dim fi'n sgwennu'r gwydd iawn. Dwi'n meddwl bod yna rhywbeth yn fanna. Dwi'n gwybod, mae'n sanctaidd dydy, Sally Mally. Dwi'n gwybod beth sy'n ni'n cael. So Mary Vaughan Jones, o'n eitha licio bod rhywun yn gwneud rhyw barodi ar gyfer oedolion yn llynnu. Ond fi fysa fo felly etos yn depressing o'n adwy. Ond meddyliwch, Jack a Joke a Ginny, so hwnna'n un da. Maen nhw'n mynd i gampio, wedyn mae'n rhy fawr i'r babell, a mae'n cwcio i sausage. Ti di darllen lot o'n nhw dod. Fy nyw. Dwi'n meddyliwch, so hwnna'n gret oedolion. Gnafo. Ys Dafydd nid fersiwn llwyfan. Mae'n dweud dweud. Ond ti siarad oes. O gai jyst sôn am un neu ddau dwi wedi ddarllen. Dwi newydd orffan Arlwy'r Angharad Thomas a di fwynhau o'n ofnadwy. Fel arfer, dwi'n berson nofela hanesyddol. Hanes bywyd silyn a'i wraig, dio. Mae'n just cyflwyno stori wir mewn ffordd ffuglenol, mewn coblyn o ffordd dda. Felly, os dwi'n gorau dewis un allan o restr hir. Dwi wedi clywed canmoliaeth mawr iddi. O Gwyn Sion Ewan yn ei chanmol i'r cymylau. Wel, hi wouldn't ti gan bod nhw'n ffrindiau mawr. Ond hyd yn oed wedyn, dydy Gwyn ddim yn canmol pob peth. Na, cdi. Mae eisiau Llangyfarch Gwyn. Oes, ar gyrraedd 70. Da ni fod i gannu pen blwydd hapus iddo? Gei di wneud os lici di. Iawn ni, bod i staw tam a Dafydd yn canu. Na, fe mae di ennill fan.
gwobr cyfraniad arbennig cwlwm cyhoeddwyr Cymru. Dwi'n meddwl bod fi'n iawn. Beth bynnag oedd o wir heddi fo. Gwych iawn. Ia. Yna neb arall i cystadlu. Dafydd. Wel, bobl yn y diwydiant nath i enwebio, fatha'r cyhoeddwyr, siop eraill y belly. Ond o'n i'n siarad efo fo, ac oedd o'n teimlo yn wilaidd iawn, cos oedd o'n dweud, mae yna bobl eraill sydd wedi nysgu fi sydd wedi redeg siop. Ac oedd o'n teimlo bod nhw yn cael gwobr. Felly, gobeithio fydd yna fwy o bobl sy'n redeg siopa Cymraeg yn cael gwobr am eu cyfraniad oes fyd, cos ysgo mae'n rhaid da allan yna. Ond Gwyn yn un o'r Ond mae Gwyn Yndi. yndi. Mae Awen Meirion yn un o'r siop yna, lle ti'n mynd i fewn yma. Bron fatha cael dy groesawu ar aelwyd cartra rhywun. Ti'n gwybod, mae'n mor gynnas. A mae'n caru llyfrau go iawn, dydy, gyda fo ddiddordeb go iawn yn ei waith. Diolch yn teimlo fatha bod y gwaith yn diolch yn mynd yn bord efo'r hyn mae'n neud. Mae'n wir efo diddordeb. Un o'r dynion mwyaf addwyr yn y byd. Dwi'n meddwl y byd y Gwynsian i fel. A mae yn darllen y llyfrau, achos dydy pob llyfrwerthwr ddim. Ymelaetha. Ia, allu dim ni'n gosodwyd fel yna heb bod chdi yn ymelaethu. Achos ti'n gallu mynd i'r siop a trafod bob math o lyfrau efo fo, a mae o di darllen rhan fwyaf erbyn i fi gyrraedd. Rargo, mae yna rhywun eisiau bwcio. Sorry. Can't answer now, diolch, sorry. Pwy yna, Gwynsian Ifan. Isio trafod llyfr efo chdi. Siw bod rhywun eisiau bwcio ar y maes carafanna, achos yn rhy ffôn i... Sorry, dyla bod fi di... anyway. Efo, i ffod o man, sorry, o'n i'n cofio. Rargo! Airplane mode, Bethan. Mae missed call wan. Reit, ceriwch i siarad ta dwi'n rhoi hwn ar airplane. Na, mae'n iawn. Sgyn ni'n byd gwell i wneud. Mae'r airplane. Na chdi, gret. Lle oeddwn ni? Gwynsian Ifan. Gwynsian Ifan werth y byd. Werth y byd. Pan blwydd Ti ar ganol sôn am pa lyfrau o ti'n darllen Sian, sori. Nes fi o sydyn. O, ges i binge Marilyn Samuel. Go iawn. Millionaires, cwcw a cicio bwcad, naill ar ôl y llall. Ffantastig. Ia. O'n i byd diwan teimlo'n pi bach. Fatha swn i bita gormod o da. Ond o hynna jyst yma i fi, cos o'n i'n meddwl, ia, hwnna mor dda. Na i allan un arall gen i. Diolch yn fawr, Boro Box. Di hwnna. Da, achos dwi wedi bod yn darllen nhw fel maen nhw'n dod allan. Ia, do ni heb. Ac o'n i'n teimlo'n euog, so o'n i'n meddwl, ia, na i ddechrau fo un, wedyn i sydd allan 2 arall sydd wedyn. Mae hwnna'n brofiad fatha binge wylio ar y teledu, dydy? Yndi, na fo, rhy math o beth yn union. Wyt ti bethu stopio dy hyn? Ond ti yn cyrraedd pwynt lle ti jyst yn mynd, mae rai fi cael toriad bach nawr. Rhaid. A cael rhywbeth arall. Rhywbeth arall. Okay. A sydd allan nofel Saesneg wych wedyn, The Sparshalt Affair, Alan Hollinghurst. Da chi wedi darllen beth gyda fo? O'n i wedi mwynhau nofel arall gyda fo flynyddoedd yn ôl, A Line of Beauty. Un o'r nofela yma, dwi'n fenthyg i bobl, go iawn. Mae Sparshalt Affair tad a mab ac i ryw raddar drydydd cenhedlaeth a'r tad a'r mab yn ddynion hoiw neu o leia mae'r tad wedi cael rhyw efo dyn, mae fab o yn agorad hoiw, ond mae gynno fo ferch. Felly ti dilyn yr teulu yna o adag rael ryfel byd ymlaen i fwy neu lai rwan. A mae o just y sylwi ar bethau bach. Dwi'n gwybod, mae dda am gofio sut beth di bod yn ifanc, wrach bod o oherwydd byd dynion hoiw hefyd yn y cyfnod yna, bod pethau fatha just pwy sydd wedi eistedd ymyl pwy mewn tafarn mor bwysig, ac wyt ti'n dall pan bod o mor bwysig de. A just sylwi, mae gen i fod ddisgrifiad o ola newid wrth i rywun gau fy nisian blaen, dyla bod fi wedi ffindio fo. Pan ti'n stopio, ti'n ail ddarllen brawddeg. Felly, dwi'n darllen llyfr y flwyddyn, Mari Emlyn,
oherwydd da ni'n trio atgyfodi clwb llyfrau Plas Brondanw. So sa rhywun Pedryn, Llanrothan, Port, a wydd ymuno fo ni. A dwi'n cofio'r dyddiad 9, dwi'n meddwl. Sbiwch ar Facebook. Difyr, cos mi nath yn grŵp darllen ni drafod honna, ac oedd o'n ofnadwy ddifyr y sgwrs oedd ni'n gael. Cos oedd un o'r criw wedi casau'r prif gymeriad gymaint, doedd hi ddim di mwynhau'r llyfr. Ond o'n i'n dweud, wel o'n i wrth y modd fo pa mor afiach oedd y prif gymeriad. Lle mae not yn di, fel mae gwahanol bobl yn darllen yn beth yma. Gwna i chydig bach o bechod drosto fo fyd de. Oh. Os di oherwydd bod o mor... Gwaith mi'n dweud yn blips yn hyn, oed. Ti just yn neis, dweud Sian. Dydw i'n dda am sgwennu badis, dwi'n gwybod, cos dwi wastad eisiau gwybod, a pam bod nhw fel la? O, bechod. A di cath nhw farw pan oedden nhw 2, dyna. Tra dwi'n ymhyfrydu yn ei snichrwydd nhw. A dyna'r gwahaniaeth rhwngthoch chi? Ia. Yn bendant. Sian Brywiaeth. Neis, dwi'n hen ast. A pawb yn meddwl bod Sian yn neis. Na i fod yn neis hefyd ar ei mensh i lyfr barddoniaeth nes Ewan, Moon Jellyfish Can Barely Swim, ys i fo fi enllia. A mae o'n hyfryd. Nes i datgan diddordeb, nes i gydolygu blodeigerdd efo nes llynadd. Dwi'n abod si fatha ffrind hefyd, ond na. A mae'n dda, mae hi siarad Cymraeg, ond yn sgwennu'n Saesneg, a mae'n sgwennu lot am y profiad o fod yn sgwennu'n Saesneg er mae siaradwr Cymraeg iaith gyntaf di hi. Mae hynna'n ddifyr, dydi? Mae hynna'n ddifyr. Mae rai pobl yn fwy gyffyrddus fel yna. Ia. Rhai bobl yn mynd i oro mynd am droi Lerpwl i orffan nofel. Rwy'n arall di bod darllen rhywbeth neis maen nhw eisiau sôn amdano. Ne, rhywbeth dyn nhw, maen nhw wedi gysau. Da ni cael ei hynny. Wel, i barhau ar yr ochr ddrama, dwi'n gwybod bod fi'n cael rant weithio bod na ddim digon o dramau Cymraeg yn cael ei gyhoeddi. Ond mae yna... mae'r Jim Park Nes wedi addasu 2 sioe i un dyn bin Owen Thomas, sef Gradd ac Arlwy'r. Da chi wedi gweld y sioe yna? Na. O, wel, mae Gareth Bale, yr actor, nid i chwarae'r bêl-droed, mae o wedi cael llwyddiant ysgubol dros y blynyddoedd diwetha yn portreadu Graf. A os dwi'n di clywed yn iawn, dwi'n meddwl bod o'n dod ar sioe hon i'r Steddfod ym Mhenllyn ym mis Awst. A dwi'n credu mai yr addasiad yma gen Jim yn fydd yn yr Eisteddfod. Dwi wedi gweld, nes i weld y cynnyrchiad Saesneg 2 waith, a mae rai i ddweud mae'r addasiad Cymraeg mor fendigedig o wych. Da chi'n gallu clywed rei grefel yn siarad. Mae o yn... Ac yn yr un modd mae drama neu sioe un dyn diweddara Owen Thomas, sef Carwyn. Ddoth honno, dwi'n meddwl bod honna wedi mynd ar daith yn syth ar ôl i'r cyfyngiad y Covid gael ei llacio. Ac mae honna hefyd, da ni gyd yn gwybod bod Jim Park Nes wedi gwneud lot o waith efo'r gwaith Dylan Thomas a Dan y Wenas. Ond, mae rai fi ddweud, mae gen i fo ddawn i gyfieithu. Ond mae o'n fwy na cyfieithiad, mae o'n addasiad. Yn yr ystyr, mae'r 2 sioe yn gyfan gwbl Gymreig, a da chi'n gallu clywed y cymeriadau mor glir. Mae rhaid i fi ddweud, mae o'n... Yndi. A dwi'n falch iawn, mae rhaid i fi dalu gwirogaeth hefyd i Was Carreg Walch, ac hefyd i Myrddin Ap Dafydd, achos fod un o'r ychydig rei, dwi'n meddwl, sydd wedi bod yn cyhoeddi dramau yn ystod y 10 diwetha yn y Gymraeg. Mae o mor braf gweld llyfr yn ymwneud gyda sgript Gymraeg yn cael ei gyhoeddi. Felly dyna dwi'n canmol i'r emtrychion.
Wel, dwi eisiau mynd i weld heina steddfod. Neu o lia yn nhw. Bynnag un sydd. Graf sy'n steddfod. Graf, ocê. Ie, graf. Canmoliaeth, ti'n gweld? Canmoliaeth? Ie, wyt ti'n camol lot tro yma? Be sydd wedi digwydd ti da? Na, mi eisiau bod yn bositif. So ni'n medru bod yn chwadan mewn potel, jyst yn mynd round a round. Be ti wedi bod yn ddarllen Gwanas? I ni gael 2 awr i sfario wan. Rhyfedd i ti sôn am ddrama, achos nes i brynu hynna'n gofiant Sharon Morgan, achos mae'n berson difyr dydy, a mae'n reit wleidyddol, felly yn edrych ymlaen. Actores a mam, di enw o. Ac ar sbel, o'n i methu dallt pan bod i ddim yn sôn am ei phlantyndod a'i magwraeth. Wedyn mae mi'n sylweddoli i hael hynna'n gofiant di hwn. Ie. Rwsyd nes i golli'r un cynta, sef hanes rhyw Gymraes. A mae sens yn dweud na rheswm mae'n galw hwn yn actores a mam, achos mae'n sôn am fod yn actores ac yn mam. A o'n i'n siŵr i ddechrau, achos mae'n dechrau'n syth efo cael babi. Ond am po fi ddim wedi cael babi, o'n i'n... Oedd yma'n taro tant o fi ddechrau, ond Manon a Sian, dwi'n siŵr sa chi'n amenio unrhyw un sydd wedi cael babi unrhyw fath. Ond nes i, mae'n drwyddi, mae'n bwysig i mi ddysgu y pethau yma. Ond mae o'n gallu sgwennu, mae di sgwennu dda, a mae'n ofnadwy agored ac onest. Ond illa bod yna chydig bach gormod enwi cyd-actorion a chyfarwyddwyr o bellu. Dwi'n gwybod, o'n i'n dechrau sgimio hyn i braidd, ond rargol, o'n anhygol faint o waith mae di wneud. Ddim jyst yn Gymraeg, ond yr ochr Saesneg hefyd, yng Nghymru ac yn Llundain. Anhygol, o'n i'n gwybod i hanner o. Ond o'n i eisiau dweud hyn sa ti, Dafydd, wyt ti wedi darllen actores a mam? Wel, mae yna ddarn fan hyn, a mae gen i ryw fanion bach i fewn, cos mae'n amlwg y cadw dyddiadur. A pan oedden nhw'n ffilmio Anest, hi oedd y prif gymeriad, ynddo, oedd Alun Fred yn cyfarwyddo weithiau. A oedd hi methu coelio, mae gwrando yn hytrach na gwylio fysa Alun Fred tra oedden nhw'n ffilmio golygfa. A dyma'r frawddeg, teirau fod modd iddo wybod yn iawn a oedd o'r olygfa'n gweithio dim ond wrth glywed goslef y lleisiau. Wow. Diddorol. Ie. Wyt ti'n cytuno, Dafydd? Ynddo. Wyt? Wyt ti? Ac yn ten, mae'n gyfrwng gweledol. Yndi, ond os ydy'r actorion, neu os ydy y deunydd yn greu ac yn gweithio, yna lle di glwad y cyfan, swn i'n dweud. Diddorol. Mae hwnna yn ddiddorol di. Felly mae'n llawn o ryw bethau bach fel lle ni'n mynd, do. A mae'n licio deud drefn, de. Mae'n rantamio'r drefn o gyflogi actorion enwog. Ti'n methu siarad Cymraeg ar gyfer cynrychiadau Cymraeg. Achos mae di tantrum hynny, dwi wedi gweld i ar Twitter y bellyn lambastio. A mae BAFTA Cymru'n ei chael ei ganddi hefyd. Yn heddiannol, swn i'n dweud, cos oedd yn arfer bod reit Gymreig, doedd. Ond rwan, ti'n mynd gorau bod unrhyw gysylltiad efo Cymru blaw bod ti wedi ffilmio yng Nghymru. Felly, di'n bod yn... Di'r actorio ddim yn gorau bod o Gymru, ti ddim wedi dilyn gyrfa yng Nghymru, dyn nhw'n gorau adlewyrchu Cymru. Wedyn, dys gen diwydiant ffilm a teledu Cymru yn gobaith, nag oes? Da chi'n cytuno? Dwi'n yn gwybod beth bynnag. Ar ddiwedd y llyfr, o'n i'n dweud amen Sharon Morgan. Ond o'na siom, achos oedd hi'n stopio yn y flwyddyn 2000. Mae'n ein arall y ffordd. Mae'n ein arall ar y ffordd, mae'n ei. Cos mae o'n gallu sgwennu, de. Wedyn, ges i fwynhad mawr yn darllen Croesi Llinell gan Mared Lewis. So rhywun arall i darllen ni? Dwi'n edrych ymlaen i gael gafel ar hon. Wel, mae'n newydd y dirweg yn Lerpwl, lle fydd i'n nabod rhywfaint o Lerpwl. Mae chydig iawn sy'n digwydd yn Lerpwl, achos hogan o ddyffryn antle di, a mae'n mynd nôl i ddyffryn antle am sawl rheswm. Ond nofel di'r gelwch di, lle chi'n galw hi nofel detective, achos bod yna blismyn y detectives yna, nid dyna'r prif gymeriad, newydd y dirweg di. A'i chwaer fach hi sy'n mynd ar goll. A ma'n ymwneud efo busnes bobl yn gwerthu cyffuriau dros y llinell yng Nghymru.
y county lines ma. Cos oedd Mara wedi bod ar y tren rhywbryd ac wedi gweld rhywbeth o od yn digwydd. A mae'n dechrau ymchwilio mewn i'r peth. A mae wirioneddol wedi mynd ati o ddifri i ddysgu sut i sgwennu nofel detective, achos mae wedi bod ar gwrs yn tu newydd efo bobl fel Claire Mackintosh o felly. A mae Elin Llwyd Morgan yn deud ar y clawr bod ei nofel garlamus ac afeilgar, a dwi'n gytuno 100%. Dim yr hir, dim yr hyfyr, a o'n i ar Flaena'n Rhaid eisiau gwybod be goblin mae'r chwaer ma di mynd elliw i chwaer fach i. A mae'r tad yn gymeriad, o'n i wedi cymryd ato, oedd o lyflu. Ni wedi licio'r tad ma nhw. Felly dyna chi, dwi wedi gadael un gas allan i'ch chwd, nid y tad nath, oce? Spoiler. Mae'n stori a deulu a perthyn a hen gariadon a byw dros y ffin, mae hynna i gyd yn ni. Felly mae y teitl Croesi Llinell efo sawl ystyr, thar y deitl da, pan da chi'n gorffan yn ôl. Felly da iawn, Mared. Wedyn, dwi'n newydd hedfan drwy Salem fyd gan Haf Llewelyn. Rwy'n arall i ddarllen hwnnw to? Na, dim eto. O, mae'n fflash o flasg. Dwi'n mynd i wrando ni siarad efo Ffion Dafydd yn o'n gellan nos iau. Dwi'n gwybod pryd mae hwn yn mynd allan, ond falle wedi bod. Mae'n ddifur, mae'r syniad yn ddifur. Hogan o'r ddidwyd i'n de. A wedyn, mae'n siŵr bod yna lot o'n chi'n cofio gweld llun fosbyr o Capel Salem efo Sharon Tyn y Fawnog a'r diafol yn ei siôl. O mae hi wedi cymryd y syniad yna a dwi'n meddwl bod wedi bod yn corddi'n ei ffen i'r blynyddoedd. Felly mae yna 2 ran i'r nofel. Mae gen ti beth sy'n digwydd yn 1918 efo'r cymeriadau sydd yn y llun yn ogystal â chymeriadau eraill. Felly mae wedi osod yn y cyfnod hwnnw a mae Haf yn wych am sgwennu'n hanesyddol. Ti yn y cyfnod, mae'n gret. A wedyn mae gen ti stori arall yn 2016. A dwi'n meddwl bod fi wedi mwynhau hwn yn fwy ddod, achos mae gen ti fam efo hogan yn ei 60. A o'n i jyst gorau chwerthu'n weithiau, achos mae gen ti bethau, dwi'n gwybod gei di ddeithau Sian os di hyn yn wir amdano ti, ond na ti rhaid laid back. Pan ti'n deud pethau wrth dy ferch, ti'n gwybod at yna peth ola ddyla ti ddeud, ond ti'n methu peidio. Cos ti'n mynd ar nyrs dy blentyn. O, mae mama mynd ar nyrs i plant, y sicr dydyn. A bod yna rhywbeth yna ti sy'n dweud, dwi'n gwybod bod fi'n stupid yn dweud hyn, ond dwi'n methu peidio, cos mi'n fannu. Mae hynna mor fyw yn yma, de. A mae yna dad yn y stori hanesyddol, nhw'n chi'n licio hwnnw fyd. A wedyn, ti'n gwybod pan ti'n darllen llyfr, a ti'n darllen rhywbeth, lle ti'n mynd, ia, yn union, fel a dwi'n teimlo. Pan ti'n sythu ac yn mynd, ti'n sgwennu honna lawr. Chi'n gwybod pa Llinell oedd yn haro fi? A dwi'n sylweddoli ei bod hi, fel fina, yn methu peidio siarad dim ond Cymraeg efo plant a chwn. Cos dwi fel a? Dych chi fel a? Na. Ia, ynddo. Ynda. Ydy hwnna rhywbeth Heblaw i wra chydig bach o Saesneg efo cyffyla. Chos gys i'n ysgu... Tally ho. Walk. Ia, cos gys i'n dysgu reidio gyn Saeson. Difyr. Ia. Da ni nôl i cam gwlad eto, dyna. Ynda, ti siwm doma? Pa iaith wyt ti ddefnyddio i siarad efo cwn, Dafydd? Cos ti'n licio cwn. Nes ti'n siarad efo Saesneg efo pero pan nes ti warchod yna ddo? Na, siarad Cymraeg fyswn ni hefo cwn, fel arfer. Ia. Ie. Cathod? Dwi'n licio cathod. Chwyd? Mae'n dibynnu sy'n nhw'n stuck mewn potel. Wel, Pedro di enw hwn. A mae'n siarad Sbaeneg. O'r argol. A dyna ddigon am, ia. Dwi wedi darllen lot. Am heddiw, dwi'n meddwl. A dwi'n newid gael llyfr heddiw. Dwi wedi darllen yn barod. Hen Ferchetan gan Ewan Smith wedi dysgu Cymraeg, mae o. A mae wedi sgwennu'r llyfr yma ar gyfer dysgwyr lefel canolradd. A mae'r syniad yn ffantastig. Mae wedi cymryd can Hen Ferchetan. Efo Siôn Pyrs, gweld Siôn Pyrs yn ogyn digon smala. Byd tatws newydd ar ben fala, hynna i gyd. A mae'r hynna i gyd yn y nofel yma. Am yr hen, Lisa fach yr hendre, sy'n chwilio am ŵr.
A mae o'n hilarious. A wedyn, dwi'n nabod Ewan Smith, mae di dod ar ei o'n rhywbeth sgwennu fi. A o'n gallu deud bod o'n gallu sgwennu. Ac o'n i darllen rhywbeth amdano fo, oedd o'n arfer sgwennu stories I Blue Jeans a Jackie. Wow. Dyna ni. Un Ti'n o'n gallu ni. deud. Mae'n gwybod sut I ddeud stori, lwch. Felly dwi'n argymell honna 5.99 gan y lolfa, de. A dwi'n argymell, darllenwch i'ch hun, achos mae yna eirfa ar y gwylod sy'n mynd I fynd ar nerfs rhai Cymru Cymraeg boring. O rhowch o'n anreg wedyn I rwy'n dych chi'n nabod sy'n dysgu Cymraeg, de. Neu newch nhw brynu copi hynny. So. Un I chdi, Aled. Dwi ar borrow box, de. Naci, gwrando yn y car, thriller. Ie. Ti di darllen rhai Lyndon Stacey? Na, meddwl. Dwi'n gwrando ar No Holds Barred gan Lyndon Stacey sydd dwi just a marw sy'n mynd o fewn I car I wrando mwy. Dwi just... Mae gyrru yn bleser wrth wrando ar hon. Okay. So Cos borrow mae'na box. Alsatian ffantastig yn o. O ddim yr Alsatian nath. Na, beth yw, mae'r arwr ni, mae o'n gyn blismon, gyn boi oedd yn defnyddio cwn I ddod o hyd I rhy gweithredwyr. A mae di cael kick-out erbyn hyn, ond mae o'n helpu allan pa mae isio. A mae hon a chwipo stori, de. Byddai reit upset pan fydd hon di gorffen. Okay, great. Okay. Pa da edrych os o ti di blino, Dafydd? Na. Dwi jyst yn meddwl pa iaith mae'r Alsatian yn siarad. Yn y nofel. Saesneg. Gai ofyn o beth wrtha ti, Dafydd? Tu ôl I chdi, mae yna lyfrau'r silffoedd, oes? Oes. Pam ti'n gosod y lyfrau fatha pawb arall nes bod i'n mynd gefn nhw'n allan? Pa bod nhw'n meddwl stacks? Sut wyt ti'n cael gafal ar un? Achos ymhen draw o wal, os gynnau ddim byd, felly na nhw gyd ddisgyn yn gyna. Felly dwi'n gorau stacio nhw Oce, neu rwan dy gyflwyno di'r cysyniad o fwcend. Reit, gret. Peth sydd yn dal y llyfrau rhag disgyn Ie. drosodd. Na chdi, anfona nhw yng nghartrau a wedyn erbyn yr un nesaf, podlediad nesaf. Fydden nhw gyd ar ei- Iawn, oce. Oce, mi nai. Anfona rhywbeth drwy post I fi, a na I newid hein I gyd I chdi erbyn y podlediad nesaf. Dwi'n meddwl bod chdi'n ffitio mwy ar y silffoedd fel yna, Dafydd. Wyt, dwyt. Dwi'n meddwl bod, ie. Wyt. Ie, dim lle os ti'n rhoi nhw ffordd arall. Na. Dych chi'n iawn? Na. Cos mae gen ti'r bwlch bach na yn y top, a mae Dafydd yn llenwyn. O ia, ond beth da ni gyd yn neud ydy rhoi nhw ffordd iawn, a wedyn stycio nhw fel ar dop ar is y ffordd iawn, de. Mae hyn yn wir. Gei di fwy fel na, Cei. Ond dydy o ddim yn edrych mor ddel, Dafydd, a bod yn onest. A dydy o'n mor hawdd cael gafal ar un. Ie. Mae'n edrych fel silff bod rhywun sy'n licio llyfrau. Dych chi'n beth dwi'n wir ddim yn licio. Ydy pan mae bobl yn trefnu I llyfrau fesul lliw. O, dwi'n mynd licio hynna chwaith. O, dwi'n barnu. Dwi hyd yn oed yn barnu bobl fel a fedra I ddim meddwl am unrhyw reswm yn eu plentyndod nhw pan sa'n nhw'n ei ffasiwn peth. Gai ofyn cwestiwn arall I Dafydd, ta? Os o ti yn stacio nhw fel an llorweddol, Ie. sgen ti system bod ti'n gwybod pa lyfr sy'n lle? Ysgol callia. Na. O'n i'n amma. Pa'r bod wirion? Sy'n na. Ti'n meddwl bod fi'n drefnus neu be? Na. Ddim yn gwybod. O, na fo. O, Da ni gyd y wahanol. Ni, unrhyw gwestiwn eraill? ddim am y tro. Na ni. Yn di feddwl am fwy. Iawn. Edrych ymlaen at y bookends, Sian. Diolch yn fawr ti. Mi yn rai fwcens. Na chdi. Di fwcens gyn holl rhandawyr ni. Reit, gret. So ti'n licio Chwadan Mewn Potel fel bwcan? Sy'n gret, sy'n sa. Reit, dwi'n mynd o'n. Ta-ra! Wel, dyna ni
Diolch i chi am wrando ar Colli'r Plot. Da ni'n gobeithio'ch bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Os oes gennych chi gwestiynau, mae croeso i chi gofyn nhw dros Twitter, Facebook neu Instagram. Diolch yn fawr i'r Cyngor Llyfrau am wneud y podcast yma'n bosib a'n helpu ni i golli'r plot. Allwch chi dan ysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag da chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Colli'r Plot. Yna groeso i chi adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please. Cofiwch rannu'n podlediad bach ni hefo'ch ffrindiau a'ch teulu. Mae'r gerddoriaeth ar gyfer y podlediad gan fand o'r enw Bandicoots a'r trac ydi o Nefoedd. Ac os da chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.